Te ju ju bhei bon lok, aja gorong tumi bekkune gom ago. Te nuo video loi icchong mui toma idu ekkan nuo update dibatte. Icche update-an olode ikko nuo gaan ejer. Thik age, Mizoramottun ikko nuo gaan ejer. Gaanno nangan olode Sidi Likkong. Monot ragiyo, Sidi Likkong gaanno nangan. Te jibe nahi singer bo age, ta nangan olode Sodar Chakma. Te je channelot upload obo, se channelo nangan Sodar. Se link-an mui ei video description-ot di dim, tumi siyot jeinei je subscribe guri thoyogoi, jekkene video bo upload obo, sekkene mane tumi hobor pei jebagoi. Te actor bo olode Dangu Kabil Chakma, aro actress olode Dangubi Rekha Chakma. Cameraman aro director olode Kero. Gaanno romantic theme age, teaser hintu icche ba hille release oi pare, aro full music video bo hintu Biju poredi te tumi sei pebade ba ami sei pebonge. Dangubi Rekha Chakmare, tare hi ekdom Bollywood actress Mamta Kulkarni sanye piyong mui, tar ekkan mane short mid dress an, mane yellow color dress, olotte dress tare Mamta Kulkarni sanye. Te Dangu Kabil Chakmar ikko Alphalini gaan age, se sangadik gurine mui dol pang, hoyek din poredi mui se video bo review gurim. Te senotte mui mone gorong ei gaanno dol obo, ekdom romantic, hintu always mui recommend gurim, earphone-ot sunile ama Changma gaanno sangadik gurine dol lage. Te gaanno mui suni no pang, hintu teaser-an ekka sei piyong, that is awesome, mane gom obo sangadik. Thik age, bhei bon lok, tumi monot ragiyo, Biju poredi, thik Biju hei ai, thik se Biju hei ai, ami ikko dol romantic gaan sei pebong. Te ja hamakkai gurine tara channel-ot jeinei je, daba daba jeinei je, ekka subscribe guri dogoi. Bhei bon lok, ei video bo idur, jodi tumi review-an gom peye de oi, sale ekka like, comment, share guri do, aro first time jodi iccho de oi, sale channel ekka subscribe guri do. Te lak pebong next video, till then, gome thakko, take care, bye bye.